Lekha porani logi logi thwngmung bwkhabo kha uana nangnai, tamni hwnba thwngmungni bisingtwi sakduk mangduk kaham tongtwi bwkhabo kaham tongo. Haini bagwino sakduk mangduk bwkha kaham tongnani bagwi thwngmungni bwkha kha uarna kok kwcharmung MLA Biswajit Koloini. Sikla chwrairokno kephek manwi bai kwchalo khainani o naharmung twi kami amchaio thanai sal kisa romwi drugs awareness twi football mwthwngjak tongmani. Aboni final match mwthwngjakha July 17 salmari sangrong salo. Final match mwthwngjakha Pailabanga kamio, aro Doyaram kami bai Bura team final match o kakha. Football kick rwui o final football match chengwi rwkha MLA Biswajit Koloi. Bono karwi bo logi tongo Tipra Mothani adong Roti Romon Debbarma, tongo Chairman Krishna Podo Jamatia. Kwplairokni yago trophy yapharwi borom sokat yapharkha MLA Biswajit Koloi. Kok narwkthani bo kami amchaini sikla chwrairokno kephek manwi bai kwchal tongnani bagwi kok kwcharkha MLA Biswajit Koloi. Jottono yapha khorobaidi. Tipra Idol chini rwchapnairokni team, bono hambai yapharo. Tei oro phai manjak phaikha chini sub zonal ni vice chairman, 9 size ni football tournament, tei belai jomokjak mat chikon phano norok oro kaisa football tournament narwkma bai lukurok tini chwng enjoy khai mano, khelano naithok khe nailai mano. Mo actually sports wngkha chini belai important. Chwng joto samung khailaio, joto porasona khailaio, haiphano sports khe belai kheno nango. Sak kaham tongnani bagwi, chini mind fresh tongnani bagwi, chwng omo hai sports rok ghono ghono chwng khaina nango. Tei kaisa sana thangkhe Takarjala hai jaga football ni bagwi belai kheno jaga kaham hinwi sai mano, tei norok jotono thwngna kwrwng. Kwbangma example naina thangkhe chini Takarjala, Jompuijala ni chini player rok. Tini kwbangma jona borok professionally thwngwi kwbangma club rogo chwng rang income, rang poisa income khai tongo, kwbangma borok family choli tongo. Omo chini kaisa sikla rokni encourage wngnani kok, chini khela kwrwngni bagwi belai suk khobor. Omo hai kheno chwng bwskangni dino bo sports no teibo important rwlainai, football hai sports no chwng teibo naithok khe chwng nailainai, teibo specially nangkukmani khe omo se. Chwng tini hai dino chini chwrairok kwbangma drugs hwnthung, nesa hwnthung, kubujak chwrairok kwbangma lama kwrwi tongo. Kwbangma jorao chwng chesta khaio borokno lama kahamo tubunani, borokno kaham health condition o tubu phainani bagwi. Phiyaba moni bo kaisa upai tongna nango. Omo hai upai wngkha chini sports ni bisingtwi football hai chini o football final match belai naithothok wngna hinwi uansugo. Ang nukmani practice khai phuruno motamoti kaham khe nugo borokno. Ang asa khe khela kaham no wngmano. Gam bagwi lukurok norok thani o kisa message, chwng puilani simi paithak jora kuno disturb kwrwi khaiwi hoi hola khaiwi har jit to tongnai no khela thwngkhe kaisa team painai kaisa harinai omono chini game. Hambai tei kok salia jotono haini hai o sari jorani. Hambai yapharwi kok samani ono pairikha. Thank you.